tervitus ulmikud, hälvikud, ulme sõbrad, ulmikute sõbrad, hälvikute sõbrad, marslased, marslaste sõbrad, muud loomad, pudulojused. Äratame marssi jälle ikka. Nii, täna on mul siis, või tähendab, noh, mis täna? Täna ma lindistan üle hulga aja pärast seda, kui ma suvel suurema osa läbi mängisin. Ja siis jätsin hulga selliseid edasi jõudnute või nagu lõpumängu samme nii-öelda lõpuks, magustoiduks. Ja siis see, mida ma praegu tahan teha, on see, et ma tahan laava, ma tahan üles leida nüüd selle augu, kust ma saan vot sinna eriti sügavale. Ja siin me oleme kadunud roboti jälgedel. Ja siin me peaksime nüüd leidma üles selle roboti, kes jättis kõik need fotomoodulid ja asjad meile siia. Okei, mis toimub? Siin ilmselt surraks see niimoodi grupiviisiliselt, ma arvan, selle pärast on nii ebaühtlane see värk. Jaa, muidugi see ainult mõjutas ühte kasvuplatsi ainult. Enne kui ma edasi lähen, väike paus. Nii, kus me nüüd jäimegi. Ma käisin sõnnikud korjamas. Rahu. Tervistume. Nii, nüüd hakkab kunst väetamine. Voh, vaat niimoodi peab väetama. Nii, hästi rahulikult, kaootiliselt. Yes, okei. Proovime neid ka. Yes. Oi, kus hakkasid nüüd loopima. Vaatame, mis meil siin veel on. Vaat nüüd mul tuleb meelde, ma olen, eks ole, siin kogu aeg rääkinud sellest, kuidas ma Davoskat surid välja ja looduse tasakaal ja nii edasi. See ei olnud üldse see teine kamber, see oli hoopis see kamber, sellepärast, et ma üritasin siin koha peal sõnnikut toota. Sest see kamber on palju väiksem kui see teine analoogne. Siin tekib palju kergemini see olukord, nad jäävadki siia lõksu. Ja siis nad töllerdavad siin ja nii ongi. Tõesendaga selleks, et nad siin välja suureks, neid peab olema nagu pikka palju kohe. Edasi ka minna? Ei saa. Jaa, vaat see on palju väiksem süsteem. Mõni ime, et siin siuke tekinud. Ma tundu, oih. Nii, mis ma neile nüüd viskan? Seda ei viska. See on halb. On siuke tunne, et ma tekitan siin väikese kohaliku ökokatastroofi. Okei, läbi pääsesin. Ja. Sinna jäi neid ju kaks tükki veel alles.
vot ja tegelikult kui see barjäär on ära kadunud, siis nad mandavoskad pääsevad ju siit edasi. Nii, ärme praegu rohkem loobi. Korjame siit uuesti seemneid. Nüüd kui nagu seda loomulikku vaenlast vähemaks jäi, nüüd tegelikult peaaegu isegi võib siin koha peal ka hakata väetised ootamise peale mõtlema. Siin on igat pidi oht, et nad satuvad siia ja praevad ennast lihtsalt ära. Oh my god, oi, siin on nüüd... väga hea, et see magma siin vahepeal on. See tähendab seda, et igasugused hõljujad ei saa nagu võimust võtta. Korjame endale vett ka, õige. Oh my god! Ja nüüd teeme kõik ühe suure energiaringi. Ja eks ole, siin praegu konflikti ei ole, sellepärast, et need siin on, eks ole, aluselise pinnataimed. Ei, vaata, nüüd teeme nii, et sina siit ei tule läbi. Ei, sa ei tule läbi siit. Väga hea, et siit tilgub magma kaela. Kiidan heaks. Hea magma. Ja väga hea. See siin las olla. Kas siis tilgub kaela või ei tilgu? Nii, kas meil väetust on? Arvan, et teeks siia natukene sellest nagu põllurammu. Ainult 5 punkti. See oli küll natuke häbematult vähe. Nii, hea magma. Kuidas meil siin see kohalik ringmajandus siis käib, et kas nagu... Jaa, palju näge. Sooritust ei ürita korrata siin väga sellepärast, et oht on tõeline. Jeesus Mari, okei, viskame neile siia süüa veel. Ei ole päris võimatu, et need hõljukid siit läbi pääsevad, aga see on nagu suhteliselt raskem kui muidu. Ei lähe siit. Nii, siit läks üks tee, kas siit läks ka midagi? Siit läks ka midagi, jah, okei, nii. Kuhu see läheb? Väga huvitav. Siit oleks nagu keegi välja kolinud.
aga jah , nagu sellise üleüldise metamängimise mõttes , et noh , et alati on , eks ole , hea , kui sul on see pinnase mõjutaja olemas . aga siis ma mõtlesin ka välja , et tegelikult sul on ikkagi vaja ainult neid ainult lillasid valmis hoida , sellepärast et sellest lillast sa saad teha sedasamustki kollast . nii , okei , ja nüüd me hakkame häkkima . ja jõudis enne persest hammustada , no muidugi jõudis . nii , opa . ja kuni teie siin jõudu kogute , ma lähen korraks vaatan sinna teise kambrisse ja kust me ikka psünnikud korjame . Seal juba üks juba on . nii , mis see nüüd number 3 ? Läbisid ka . ma arvan , et alumise juures on ka ja nii . Oi , küll see oli osav praegu . nii . ja ühtlasi praegu save isime mängu , mida ei saa alahinnata siin nende uuemate katsumuste juures . ei . Tervistume . Kus te olete ? oi , nii ettevaatust , rahu , tasa . ja see siin , see värk siin moodustab põhimõtteliselt nagu lüüsi . Ma saan aru ka , et isegi kui mõni see kollane eos sinna sellesse veekambrisse pääseb , siis siis siit tulevad need lillad eosed peale ikkagi . ja siis kuna seal on niivõrd palju neid veeelajaid , veeasju . et siis nad suudavad ära kompenseerida ennast . nii , päetame ära ja siis ravime kuhugi ruttu . oh , oi , see oli praegu osav . nii , läheme korraks teise kaardi peale . ahah , siin me saamegi tervist . ja siis lükkame siia tagasi . ahah , nii , oot-oot-oot , mine praegu mujale , nii , vaatame korraks . nii , siit me tulime , see on siis esimene kamber , teine kamber , siin on mandavuskad . tüüsist läbi , siin on kollased , siin on vesi , lillad , no vot , ja siin on need , aga ma pean ikkagi sinna vaatama minema . sest ma ju ei tea , kuidas ma seda edasi pääsen . korraks , kas siit pääseb edasi ? ei pääse , okei , tšš , rahu . kus , ei , me praegu , ei , me ei hakka asju õhku laskma .
Ai, nüüd mul ei ole mõtet neid enam toita nii väga. Sellepärast, et nüüd näed ei kasva juurde. Nii, liigume rahulikult. Ja sealt ei huku tegelikult midagi kaela. Tasa. Nii. Tuli siis küsimus, et kas siit kuhugi edasi veel läheb midagi? Oh-oh. Tähendab, see nüüd küll hea ei olnud. Nii, siin lõpeb ära. No okei, see ei ole nagu väga suur õnnetus, et siin on pinnas olemas. Ja pealegi, kui siin see elunumber natukene kõigub, siis mandavoskade arvelt saab nagu juurde. Nii, aga see oli tühi ja on tühi, okei. Nii. Aga kus siis edasi pääseb? Oot. Ahaa, nii. Laava. Jaa, muidugi ma saan pihta sellega, loomulikult. Okei, jaa, nii. Robot, kus sa oled? Ma hea meelega teeks nüüd ühe väikese tervenemise siin jällegi tervisevetel. Jaa. Nii. On täis, see on hea. Okei, siin lendab kõik õhku. Ja omaette küsimus on muidugi see, et kuidas siin, et aluselised taimed üldse elus püsivad. Kas mul on neid mõtet siia üldse toppida? Nii, mandavoskad. Aluseline seeme. Ja muidugi. Et noh, näiteks siit varem või hiljem kukub pähe sellele. Aga samas siia jällegi nagu oleks mõtet. Mul ei ole mõte, et neid siit välja, aga suure... Okei. Nii ühemõtteliselt siis kohe, okei. Mul on sõike tunne, et mul on siia targem pannagi see sama... Ära sinna nüüd sisse mine. Nii. Ai. Nii, läheme tervisevetele korraks. Nii, selle ma jätan siin praegu puutumata. Tegelikult siin üleval. Noh, siin ju tegelikult saaks. Oota, rahu nüüd. Okei, tal on natuke aega selle protsessiga. Nii, okei.
et ma arvan, et võt siia panemegi need tavalised nii-öelda. Nii. Opa! Aha, aga siin selle kivi taga on need kinni. Ja mis ma hea meelega teeksin, et ma korjaksin need siit ära. Oi, aga see tähendab, seal kasvavad need. Okei, nii. Lõpalt üritame teada saada, mis avanes, kus avanes. Paneme siia lihtsalt vett. Siia on ilmselt jällegi mõtekas mõni sellise plahvatavam asi panna, mis välja kannatab kogu selle kammaija. Siin sama lugu. Kui ma nüüd õigesti mäletan, siis... Jah, okei, nii, teeme terraformimist. Et siin nagu need kaks plahvatajat nagu töötasid minu arust päris hästi. Nad annavad massi. Ja nad nagu ei häiri üksteist, ütleme niimoodi. Viisakalt. Okei, nii, sinuga on mõneks eks rahu majas. Teeme jälle terraformimist. Ja istu pealtpidi laes. Sest see hetk, kui pinnas vahetab oma seda nagu asja, siis ta korraks annab seal mingisuguse mingi ai-ai impulsi. See on teaduslik termin. Siia ei ole jälle mõtet midagi muud panna, kui ainult plahvatavad, sellepärast, et siin nagu kub kaela. Aga see jälle hakkab neid siin tapma. Ma kohe ei tea, peame vaatama. Siin on võibolla mõtet hoopiski nende pisilaste peale rõhuda. Nii, vaatame, kui kaugele me siit pääseme. Aa, okei. The distress signal of Octo emerges from this passage. Nagu siit, okei. Ja okei, siit me peame siis lahti saama selle enne. Nii, vaatame, kas meil siin poisid elavad. Oh, siin ta ongi! This is not Octo. It is his transmitter only. It must have become detached. It is 72.405% likely this transmitter was confounded with a protocap by Psychot Autobiotics. Scanning. This transmitter experienced a distress of deactivation approximately 24.57 minutes after the commencement of Octo's mission. Hardware failure. That explains why Octo stopped transmitting and why he left behind a trail of camera modules. He hoped to maintain contact with the surface. Now we may never find him. Please do not be wary. It is 89.45% likely that Octo is in distress, very nearby. I have detected electronic inactivity below us. Nii, oot. Mis sa nüüd urvitad seal? Ühesõnaga, siia me peame panema... Seemneid juurde. Ah, juba nad tulevad. Appi. Ja... Ai. Juh. Ei, ma juba lähen. Aaaaah. Jeebus. Nõu. Okei, paneme talle... Aa, paneme hoopiski vett siia. Lihtsalt nagu, et tore oleks.
Nagu... Siin on jah praegu... okei, ma vist olen eestal nüüd. Et hetkel on selle biomassiga siin natsa nutune lugu. Ma kohe mõtlen... Mul on vist mõtet siin ka teha terraformi sellepärast, et kui ma panen siia plahvataja, noh, siis ta plahvatab. Ja on pekkis lugu. Aga kui ma panen siia selle persest napsaja, siis ma teen endal elu veits raskeks. Aga... Tegelikult ma mõtlen seda, et mul ei ole... Ai! Mul ei ole enne mõtet... Enne mõtet terraformi teha, kui ma ei ole võtnud endale... Oi, nüüd ma võtsin seemned ära. Kuule, jõu, tüüp. Näe, vii pessa. Pessa vii. Väikene paus, ma tulen sõnnikuga tagasi. Nii, kus ma nüüd olingi? Ühesõnaga... Sõnnikut on, lõhkeainet on. Ja ma ei ole veel kindel, mis... Tegelikult... Nii, ma tean küll, lõhume siit lihtsalt barjääri ära. Ja siis vaatame, mis teema nende seemnetega on. Okei, nad kasvavad siin. Oi, upsi teisi. Nii, ainult lillad, okei, jah, see sobib hästi. Ma neid ei hakka siit välja suretama sellepärast, et noh, neid võib vaja minna. Kuigi ma ei tea, et see ühest tegelikult piisaks. Oo, ma tean küll, mis ma teen. Nii, poisid, tõmmake utu. Ma kõigepealt kõen võtma seemneid. Mis siin nüüd juhtus? Nii, okei, ühest piisab. Praegu. Jõu, poisid. Teise kohta minge praegu. Kõtt! Nii. Siit hävitame ära. No halloo! Kõtt! Nüüd on nagu lootust, et see nurgakene siin hakkab ise majandama. Niivõrd kui võrd. Ja siis samal ajal need eosed ma loodan väga, et ei pääs siit liiga kergesti välja. Eriti kui ainult see üks ühik seda alles on. Ei. Mul mahub üks veel taskusse. Hallo, kuku. Tähendab,
Palju parem oleks, kui te jääksite siia sisse, hakkaksite nagu siin õima ja valjunema. Oi. Psi teisi. Jaa, väga hea, jää siia nagu keerutama. Nii, aga nüüd... Okei, teist... Jah. Teist ilmselt väga palju midagi ei saa. Siiski mul on siuke tunne, et siia on ilmselt mõtet panna midagi muud. Pean katsetama, et kas nagu kas see napsaja, kas tema peab vastu sellele väiksele plahvatusele või ei pea. Nii, aga kuhu? Oi, mis siin juhtus? Aga see ometi kasvas siin, miks ta enam ei kasva? Mis juhtus? Nii, nüüd me oleme kus. Aha, nii, mis mul see plaan siin oligi, et enne ma ei pane midagi, kui ma olen... Okei, kuku, sina ära praegu ole ees. Nüüd, ühesõnaga, kontseptsioon oli see, et ma hakkan siin ilgelt väetama. Ja siis kui ma olen ilgelt päetanud, siis siit eks ole hakkavad need seemned minema sinna. Aha, kuhu nad välja pidid jõudma, seda ma ei mõelnud välja. Rahulikult, hästi rahulikult, hästi ettevaatlikult, väga rahulikult. Jaa, mul on siuke tunne, et mul on mõte teha mingi kaardi pealt ära käimine praegu sellepärast, et muidu ma keeran siin endal olemise tuksi. Nii, okei, siin kambris ei ole midagi. Ai, okei, teeme kaardi pealt ära käimise, teeme siia. Tervistume, korjame ressurssi. Jaa, anna mulle see. Ei, ärge sööge seda kohe jälle ära. Mul on seda vaja. Nii, jah, täpselt niimoodi. Nii. Ma ole kus juures kindel, kas ma selle... Oasikambri olen üldse põhjalikult läbi käinud, aga noh, okei, see selleks. Läheme tagasi laava sisse. Ai. Nii, okei, see on siin ikka veel alles, nii et tundub, et see on okei. Ja siis tundub, et see oleks võinud ju saada pihta siin. Ja tema on vist ikka ka alles, nii et nad siit tundub, et oma vahel saavad hästi läbi siiski. Aga nii, nüüd kui meil on siin need hõljujad, ma arvan, et ma teen siin. Ai!
Ei, mitte niimoodi. Nii, jah. Nii, läheme oma kahe pommiga siin jälle jändama. Nii, jah. Vihku abitu. Nii, no. Väh. Üsna hilja öö on muidugi. Tähendab. Nii, okei. Okay. Nüüd saime selle, mis ma soovisin. See on okei. Okay. Oi, okei. Okay, nii, et tähendab see ikkagi selle... Sellega sai hakkama. Nojah. Ei! Rahu! Shhh. Nii, võtta, aga nüüd võiks loota selle peale, et need hõljuvad sinna lae alla ära lõpuks. Ja ma arvan, et teeme siia. No, nii, jah. Ma arvan, et teeme siia ka aluselise pinnase. Upsi teisi. Nii, vaatame kuhu. Oh yeah! Siin nagu asi edeneb, okei. Okay. Ja kui siin neid hõljukeid on hästi palju vahel, siis võiks nagu... Jälle siin on välja surnud, mis tähendab, miks? Come on! Siin nagu nii, midagi muud siin nagu nii ei kasva. Kas siis on see, et kui siit nagu laavat viskab üles, et siis see ikkagi teeb talle häda või? Väh, ma ka kohe ei tea. Oh. Ma ei tea, kui kogu see siia püsima jääb, aga no proovime. Aha, nii ja nüüd mul tuleb meelda, mis ma tahtsin teha. Ma tahtsin siin ka terraformida. Ja ma lootsin, et äkki nad lähevad siia kasvama. Siit altpoolt paar seda tulevad ja kui nad ikka tegelikult ka kasvama lähevad. Oh. Come on, mine nüüd sinna. Mine ja mine siia sisse. Ei, mitte niimoodi. Mm. Jah. Okei, okay, ka nii võib. Oh-oh. Kurat, natuke on ikka puudu. Aga samas, seda, kui nüüd siin poisid nagu tassivad neid seemneid järjest ja mandavoskad paljunevad, et siis nagu see... Oeh, noja. Ikkagi selle arvelt me peaksime saama tootlikkust juurde küll. Ai, nii, ja ma juba näen. Nii.
Nii, siia ma jõudsin välja. Ja täpselt selle koha peal ma leidsin, et oleks kasulik minna kaardi pealt ära ja ma tean miks, okei. Okay. Nii, mis meil tervis ütleb ja kui palju on meil? Sõnnikut ei ole, okei, okay, käime ära. Nii, nüüd on mul vähemalt taskud nodi täis. Okei, seda ma küll siia ei taha ausalt ütelda. Korjame lõhkeaineid ka. Okei, tüüp, see mis sa praegu teed, see ei ole väga viljakas. Rahu. Nii, ja. Aga nüüd teeme niimoodi, et siia sind ei paneb, siia paneme siiski selle. Ah, okei, okay, ma saan aru, miks ta sinna kasvama ei jäänud. Nii, lähme siia sisse. Siin. Ei noh, kuulge, jou, mis te teete, töllakad? Ei, teil ei maksa siit koopast välja minna. Teeme nii, et te nagu püsite siin äkki. Vää. Nii, ja nüüd kui ma olen need liigutused teinud, ma käin korraks kaardi pealt ära. Ei, mitte nii. Nii. Okei, mulle tundub, et siia oleks ka vist kasulik panna ikkagi see sama. See sama happeline. Siin mul on tegelikult tunne, et see jorst tasub siit ikkagi välja suretada, sest muidu ta lõhub mul kontrollitud keskkonna ära. Aga kui ma saaksin siia sisse ühe selle keleda seemne ajada, vaat see oleks alles vinge. Tähendab, mitte helendava, aga hõljuva. See on muidugi jälle selline omaette minimäng täiesti. Eriti siin nagu kogu selle plahvatava värgi vaimus. Aha, aga nii, nüüd kui ma siit suretasin selle tüübi välja, siis see tähendab seda, et ma saan... Ai, läheme siia ruttu siia peitu. Nii, poisid, teie kaduge jalust. Teie püsige siin sees, nagu tähendab. Nii, kas seal
kasvab praegu midagi? Ei kasva, aga jätame selle nii. See las olla varuks. Või siis veel parem. Paneme siia. Paneme siia kohe selle. Ei. See polnud nüüd kui plaan, aga noh, okei. See tähendab seda, et Manda Voskad ei lähe siit nii kergesti välja töllerdama. Aga siia selle platsi peale paneme. Teeme terraformi siia. Ja las kõik plahvatab. Ja nüüd, eks ole, lendab see muidugi sisse siia. Kui ma ei oleks ees olnud. Okei. Aga läheme meie nüüd siia. Ja see ikka siin ei kasva. Okei, perse temaga. Las ta olla. Siin nüüd need väiksed väljakesed, need... Need kannavad hoolt, et ikka jaguks seda massi. Rahu. Nii. Siiani hea. Tasa. Ja ma tean, laava on kole. Läheme siit läbi lihtsalt. See purikas on paha, aga me ei puutu seda. Sellepärast, et muidu... Ohoho! Kõtt! Jaa, jõudsime eesmärgile. Oh my god, lõpuks ometi. Greetings, Dr. Key. Art has updated me on the status of your mission. I am sorry to hear of your predicament, and I thank you for risking so much to locate me. It is unfortunate that my robotic body is no longer functional, but hopefully you will find the data I have collected to be of use. Dr. Ronga in particular, I believe, will benefit from it. Hello, Octo. It seems this is your final resting place then. Tell me, what brought you to the lowest depths of Leth Cavern? I must correct you, Dr. Key. There are kilometers of tunnels below us, but they are too cramped and inhospitable for human presence. I ventured deep into those tunnels following my mission programming. I was successful in discovering the source of the magma which is pumped through Leth Cavern by the Ferenmaxes. I now pass this data on to you, along with several unexpected findings I obtained while pursuing that objective. Unfortunately, I was heavily damaged in those depths. I was nearly able to emerge until I became trapped in this magma flow. What irony. Thank you for your valorous service, Octo. I assure you, Armani will receive this. Can you please tell me more about the unexpected data you collected? Regretfully, I lack the capacity to speculate which of it will be of most interest to a human mind. I suggest you ask Art, as he is my intellectual superior by several orders of magnitude. Ooh. Alert! This unknown object contains 8 of Octo's appendages, other than those 5 appendages that have achieved involuntary dispossession. Good news! Despite dispossessed appendages, I have determined it is 16.3% likely that this can be classified as Octo. Art, this is a surprise. You clearly seem to be experiencing some operational difficulty with regard to human communication. Art's current speech patterns are due to a practical joke. Just prior to launch, his natural language module was reverted to a much earlier version. If you check the build number, you'll find it dates back to the 40s. Perhaps it wasn't clear that a fix could not be uploaded after the vessel cleared orbit. In any case, the rest of his computational capacity is unaffected. Although I can't understand humor, I hope you have enjoyed this trip. Octo, it is time for us to go. Of course. I wish you the best of luck in... Attention! I am able to download the entirety of Octo's current operational state into my data storage. Whee! That would be most welcome. Yes, very good. Thank you for doing that, Art. Armani will be pleased. Congratulations! I have also finished processing the downloaded jet transcript.
Are you saying that you have a new program for my Yes! Yes! This script was downloaded from Octo's memory banks. It is the ELS-X3 script that permits hovering. Alert! You can switch between jetpack scripts in the menu. Oh, yes. No nii. Kuna ma nüüd jõudsin eesmärgile ja tegelikult ma olen üsna sooda, siis selle dramaatilise hetkega ma täna lõpetan. Mängu on natukene veel järele jäänud, aga noh, ma arvan, et paar-kolm osa läheb ja siis oleme võiduka lõpuni ka. Igal juhul tänan vaatamast. Näeme jälle!